Joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno, ama baba rokno, chwrai khonai, okra chakra, jotoni phasing paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi tini phung kwchang jorao kaisa bwkha tongthokyani bagwi Facebook page o kok kisa sana hwnwi ma phaijakha takhukrok. Ani chaya tongkhai norok ano khoma khaijadi, ang nongthani khoma sano, nakar sano. Kok khai hai miya horni prai 10ta rok wngna. Hothat khe Facebook o kaisa news nukha, chini Raj Bhavan ni bumung Luku Bhavan wng sinai, tini ni simi 1st December 2025 ni simi hinwi news tai onusthano announce khaijakha. Abono nugwi aswk khe bwkha kha khamkha, sana moto liya. Takbo ani mokol muktwi kwlaijak. Saimaya Tiprasa rok bo jaga sogwi nai. Chwng kintu kuno ek somoyo kaisa jorao chini Maharaja Bir Bikramno nasile laiwi rajtontro swbaiwi gonotontro tubunani hinwi andolon khailaikha. Dopha kaisani bisingo koklaikha, thwilaikha, rajtontro baikha. Kwbangma sajla bupha kwmakha, kwbangma bwrwi sai kwmakha, kwbangma buma sajla kwmakha. Obo hai khe phailaiwi phona hai tai kwrwikha, bo khai mwtai se wngsio hwnlai asalaijao. Abo hai khe asalai phaimang, phaimang boni pore bono asao, boni pore bono asao, boni pore bono asao. Kintu twrwk twrwk itihasno lekhawi naikhe, jesa joto jeswk borokno chwng asawi phailaikha, tabuk jora chini mukumu chwng asamani neta bangrwrwk, kwmamani mukumu bangrwrwk wngwi tongo. Rajtontro tongmani khoroksa netano asalaiwi rajtontro kwmakha. Aboni pore tai khoroksa netano asaokha, teibo kwmaokha. Chwng o hao kwbang tongmani salsa, tini chwng homchang bai rutukjaknani nang tongkha. Tabukkhai buini pandani swi hai phonsa phonnwi bisi ma chalaina bagwi swi bai swi walailaima hai chwng buini logi rwktharlaiwi kisa bakjakna bagwi walailai tonglaikha. Haikhe twrwk twrwk jaga jumi kwma baikha, harep, hapung, panthor, lungga kwma baikha. Mwtai nok rajbari kwma baikha, rajbarini gate rok swbaijak baikha, sohor kotor kotor segwi najak baikha. Omo hai khlai phaiwi jagani bumung swlaijak baikha, janija muchungtwi pharjak baikha. Tobo chwng boroknono nokphang chonglaiwi, satrai soklai khulumlaiwi, bini logi rwktharlai tongo. Bono se vote ma rwnai, bono se bubagra ma chongnai, bono se nokphang ma chongnai hwnlai tonglaio. Tabukbo chwng kok kwchang salai bo swnglai maya kho. O buini bwsano nokphang chongnani jagao no takhuk bai takhuk bokhorok tangkhaklai, nok bokhoklai, gari bokhoklai, keboni sajla swkama laiwi, keboni sai swkama laiwi, keboni mapha swkama laiwi tonglaijakho, keboni kwpalni sindul swkagrwi tonglaikho. Saimaya tai bwswk jora jani obo hai khe thangno kho chwng. Bo dino bo salo thangwi ba chwng oborokno jaga phai bujinai, soi soi khe bujinai. Chwng o salno naina bagwi da, o kwmamungno naina bagwi da, o biriman bikhatano naina bagwi da, aswk bosor phona neta kaham, dona neta kaham hinwi rwktharlai vote rwlaikha na. Takhuk tei bukhuk chwng, norokni bwkhao kisa phano kha kamliya de? Tabuk bo da buini bwsano nokphang chongwi chwng kwma lainani bagwi khoroksa khoroknwi neta torwi phokiri tongmani gwnang khanani, khoksa tongmani 100 wngnani, 100 tongmano lakh wngnani, lakh tongmano koti khainani bagwi simi da chwng rajniti khlaiwi bongsono sokom lai sinai. O kokno ang muchungya phano tini ma saka, bwkhao dukho nangmani bagwi hopung ang thwi maliya, aswk khe bwkhao muktwi kwlaikha, mokolo muktwi kwlaikha. Uansuk naidi takhuk tei bukhuk chwng, nongni mokol bwskango nongni panthor sekjagwi tongmani, norok mwnwi lai tongo, tongthok lai tongo, gari ma kakheno pok thangbaio. Nongni mokol bwskango sajwk sajla bwtharjakmani, rape khaijakmani, rape khai bwtharjakmani. Bui bwtharjakmano gari accident hwnwi ma swimani, garini soklai tanjakmano gari accident hwnwi ma swimani, rape khai bwtharjakmano gari accident hwnwi ma swimani, office o kokjakmani, para chukti gerao rwui guli khai bwtharjakmani, nok sokjakmani, a itihas rokno muitu khlai naikhai nini o swrapsani gari kama bai da nwng pogwi thanani. Chwng obo hai jagano sogwi kha, chini ostittoni kokno chwng uansuk maliya. Swi tok hai, jekhini phano kwlai thwikhe thwisi tong hwnwi si chwng khaprum lai tongma kwlai sio. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk chwngno ang kaisa koina muchungo. Bwskangni salo bo chwng obo hai kheno buino nokphang chongna bagwi takhuk bai takhuk da latha silai twi laiwi thwilai tongkhai le, abo hai twi pherenai neta rokno le ang le chajak liya, norok chajagwi da tong ang siliya. Uansuk di takhuk, nini sajla nini mokol bwskango bwtharjagano, nini sajwk nini mokol bwskango rape khaijagano, nini takhuk nini mokol bwskango jelo chopjagano, kokjagano, guli khaijagano, lama bangma sing swi tok hai khe pherewi bwtharjakma hai khe bwtharjagano. O salno nasingna bagwi da norok aswk kaphra laiwi buini bwsano nokphang choknani bagwi kudi laikha. Ang le siliya, ang khub dukho nango. Aboni bagwi ang norokno koina muchungo. Judi dophano no mwthangna muchungo hwnkhe soi soi khe dophano mwthangnani samung khaibai sidi. Dophano rokha khainani bagwi othoba dophani ostittoni guarantee ni bagwi se samung khailai sidi, kok salai sidi, bwkhano kwrak khailai sidi, buini dophano nokphang chongwi nwng saichung kwnwi hamnani bagwi le dophano bebsa ta khaisidi, dophani kok sa saui. Takhuk tei bukhuk chwng, ang norokni yak romya yakung romwi khulumjao. Norokni bwkhao kaham khe uansuk naidi. Tabuk chini 14 debta tongmani kwmana, kwmatwi kwmatwi prai kwmajak. Udaipur, Kosba, Durgabari, Lokhinarayanbari bebak kwmai tongbaikha. Astabol Math kwmakha, tak Raj Bhavan kwmakha. Khana judi chini Ujjayanta Palace, Rajbari kwmakha hwnkhe chini obosta bo jaga sogwi sinai. O ha bahai khe nongni wngkha, norok boroni phai, nongni tamo itihas proman tong hwnkhe nwng tamo jobab rwnai takhuk? Oboni bagwi de norok saichung saichung neta torjak laiwi, basan rwlaiwi, nokhasa naisai himwi, takhukno takhuk hwnwi nukliya, siniliya khlai laiwi, bongsono bongso hwnwi nukliya, dophano dopha hwnwi nukliya khlai, gari simi kalai, yago mobile twi laiwi kok sataya khe himlai tong. Aboni bagwi ang norokni thani yak romya yakung romo, norok salsa emon jora phaiano, Ishwar kebono ahai ta khaitung, ang Ishwarni thani prarthana khainai, jotono sot giyan rwui lama soi lama twi twinani wngjathung, kintu norok tiki manglak salsa kwmai ma thanai, jotono hambai.